Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie. Yie aengx daaih zorqv nzung bungx bun mienh muoz-doic mbuo ziex dauh caux jienv muangx. Ih zanc mv zeiz nzung nyei mbuox heuc 24 zipv. Doqc nzung nyei mienh naaiv se Zong Guoqv Jangx Fai Saengv, Zanc Gueix Faang Dorc doqc daaih. Liuz nor, wuov mienh muoz-doic mbuo yiem Zong Guoqv deic-bung naaic yietc hnyangx ninh mbuo maaih 24 norm zipv oc. Yiem 1 hlaax mingh taux 12 hlaax naaic, yietc hlaax nyieqc ninh mbuo maaih i norm zipv orqc. Liuz nor, ih zanc norm fangx nangh naaiv jiez gorn yie se zorqv wuov dorc jouh yiem Guilin wuov ninh gorngv taux naaiv 1 hlaax mingh taux 12 hlaax naaic ninh maaih haaix nyungc zipv orqc, ninh maaih haaix nyungc zipv, haaix nyungc zipv wuov ninh daaih gorngv mbuox mbuo bun mbuo duqv hiuv. Liuz nor jiex mingh yie aengx zorqv wuov dorc yiem Jangx Fai Saengv ninh nyei mbuox heuc wuov Zanc Gueix Faang Dorc wuov ninh doqc nzung wuov orqc, yie aengx zorqv daaih borqv jienv bungx bun mienh muoz-doic mbuo caux jienv muangx. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih muangx oc. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih longx oc. Ih hnoi yie mbuo oix daaih muangx yietc diuh 24 zipv nyei nzung orqc. Mv diuh nzung nor gorngv taux maaih 24 norm zipv. Mv nor se gorngv taux yie mbuo Zong Guoqv deic-bung orqc, yietc hnyangx maaih 12 norm hlaax. Yietc norm hlaax nyuoz maaih i norm zipv. 1 hlaax liepc cun, taux liepc cun hnoi jiex daaih, se gorngv cun gen taux aqv orqc. Ih suiv liepc cun jiex liuz, yietc baan se 15 hnoi nor yungz zeiv orqc, taux ih suiv nor zipv. Ih suiv nor ziouc gorngv taux jiex liuz ih suiv nor, naaiv cun gen daaih aqv orqc, mbiungc camv aqv. Mbiungc maaih maaih camv ga'sin daaih. Ih suiv taux 2 hlaax nor se gaengh zaeqc cun-bun orqc. Gaengh zaeqc nor ninh se gorngv taux jiex liuz gaengh zaeqc hnoi nor, wuov hnangv daauh hnyangx dong gen hnoi bueix njormh nyei wuov deix gaengh gueiv lo haaix orqc, hnangv naang aqv, gaengv aqv lo haaix ninh mbuo bueix njormh nyei. Taux jiex liuz gaengh zaeqc nor ninh mbuo ziouc nyie daaih aqv. Mbuo cuotv jauv nor mbuo ziouc zuqc seix jienv deix orqc. Lungh siouv aqv, gaengh gueiv yaac nyie daaih, mv zuqc caaiv zuqc ninh. Cun-bun nor, ziouc gorngv taux nor zipv nor hnoi nor, lungh hnoi caux lungh muonz orqc yietc nyungc ndaauv. Yietc hnoi 24 norm zong maah. Lungh hnoi yaac se, hnoi zanc yaac se 12 norm zong orqc, lungh muonz zanc yaac se 12 norm zong, heuc cun-bun. Taux 3 hlaax nyei ziangh hoc orqc, 3 hlaax se cing-mingh. Ninh se gorngv taux 3 hlaax, taux cing-mingh zipv nor, daaih nor weic zuqc naaiv jiex liuz 2 hlaax daaih nor, lungh yietc daaih yietc siouv, mbiungc suiv yaac yietc daaih yietc camv orqc. Nor wuov miev aqv, haaix ndiangx aqv, ziangh duqv maengh maeng nyei orqc. Feix coux mengh mengh nyei njang njang aqv, naaiv heuc cing-mingh. Aengx taux naaiv hnoi cing-mingh zipv jiex liuz nor, yie mbuo naaiv bung yaac oix zuqc mingh kuangx cing orqc. Mbuo hiuv duqv mbuo bung aqv heng heng orqc, mingh kuangx cing, mingh kuangx, mingh gemh zaangc mingh orqc, mingh baaix ong-taaix mbuo orqc, dorh ga'naaiv mingh juangx yie mbuo naaiv. Cing-mingh jiex liuz 8 hlaax nyieqc nor, yaac gorngv se gueic houx orqc, gueic houx zipv. Taux naaiv zanc nor, mbiungc aengx gauh camv naaiv orqc, aengx gauh camv, aengx gauh yuoqv. Gueic houx jiex liuz 5 hlaax nyieqc nor, yaac taux 4 hlaax nyei, 4 hlaax nyei maaih nor heuc liepc haac orqc. Liepc haac nor ziouc gorngv haac gueix taux daic aqv. Taux nor hnoi jiex liuz ziouc se haac gueix aqv, yuoqv orqc. Yuoqv, maanc yuoqv. Liepc haac jiex daaih 5 hlaax nyieqc taux fiuv-mienz orqc. Fiuv-mienz ziouc gorngv hnangv mbuo yiem naaiv cun gen naaiv gorngv zuangx nyei ga'naaiv nor, taux 4 hlaax zanc nor maaih deix hnangv zuangx ga'maeqc zuangx duqv nziouv nyei nor, taux zanc ninh yaac nyiex dorngc aqv orqc. Ga'maeqc nyiex dorngc aqv nor, ninh mv gaengh ziangh buangv lorqc, aengx fiuv-mienz ziouc gorngv mv gaengh ziangh buangv, ziangh aqv, mv gaengh ziangh buangv orqc, mv gaengh duqv siou. Aengx jiex liuz 5 hlaax nyieqc taux naaiv bung taux 5 hlaax nor ziouc morngh zuangx orqc. Morngh zuangx nor, ziouc gorngv maaih deix yaac oix zuqc zuangx, maaih deix yaac oix zuqc siou orqc. Mbuo gorngv morngh zuangx, morngh, morngh zuangx ni, oix zuqc maaih deix ga'naaiv siou, maaih deix ga'naaiv zuqc zuangx aqv. Morngh zuangx jiex liuz haac zeiz, haac zeiz nor ziouc gorngv haac gueix taux daaih orqc. Ninh naaiv waac eix haac gueix taux daaih, naaiv ziouc yietc daaih yietc yuoqv aqv oc. daaih yuoqc. Naaiv taux haac guei jiu liuz ndaamv hlaax nyeic nor, taux luoqc hlaax nyei fiuv-souv, fiuv-souv daic souv. Naaiv luoqc hlaax nyeic nor, fiuv-souv ziouc se gorngv yuoqv duqv zuqc deix orqc. Daic souv nor aengx gauh yuoqv duqv camv, yuoqv kouv haic aqv. Taux naaiv luoqc hlaax orqc, mienh zungv gorngv luoqc hlaax yuoqv haic oc. Ziouc hnangv nor daaih nyei ni. Naaiv luoqc hlaax jiex liuz taux cietv hlaax orqc. Cietv hlaax nor ninh maaih naaiv zipv heuc liepc ciou. Gorngv ciou, yie mbuo mienh yaac hiuv nyei orqc. Liepc ciou, mbuo mienh haiz meih bungx ciou nyei orqc. Bungx ciou zinh gorngv. Yie maiv buatc jiex lorqc, yie buatc ciou nyuoz muoz-doic gorngv hnangv. Liepc ciou jiex liuz ndaamv hlaax nyeic nor, yaac maaih taux heuc ciou-souv orqc, ciou-souv. Gorngv naaiv lungh nor jiex liuz ciou jiex laangh nor, maac maac ninh ziouc laangh njiec daaih aqv. Zorqv ciou guei nor yaac siou ga'sie daaih orqc, ciou-souv. Ciou-souv jiex liuz nor taux betv hlaax orqc. Naaiv betv hlaax nor ziouc taux baeqc louc orqc. Baeqc louc nor, ziouc gunv maaih deix dorngx nor, hnangv yie mbuo naaiv bung maaih deix dorngx nor, ninh lungh ndorm zaangc nor, wuov mbiungc-suiv nor, yiem wuov miev gu'nguaaic nor, ziouc hnangv maac maac ninh juangv ga'sie daaih orqc. Ninh maaih deix wuom mangc jienv baeqc baeqc nyei baeqc louc. Jiex liuz naaiv aengx taux ciou-bun orqc. Ciou-bun nor ninh zipv, naaiv i norm zipv mbu'ndongx duqv se nqaeqv ndaamv hlaax nyeic oc. Taux ciou-bun nor, taux ciou-bun naaiv hnoi nor se gorngv lungh hnoi lungh muonz orqc, yietc nyungc ndaauv. Se hnangv mbuo gorngv wuov cun-bun nor orqc, lungh hnoi caux lungh muonz yietc nyungc ndaauv nyei. Juov hlaax nor se horn louc orqc. Horn louc nor, naaiv horn naaiv se juangv nyei waac eix orqc. Yaac se gorngv buonc wuov, naaiv yie mv ndau ziouc maac maac nyei juangv jienv daaih, maac juangv jienv daaih nor, aengx taux naaiv, taux wuov zanc nor, miev gu'nguaaic nyei wuom aengx gauh juangv aqv. Maaih deix nor, yie hnangv daaih haic maaih deix juangv duqv camv aqv orqc. Jangx jiex ndaamv hlaax nyeic nor, ziouc sorng-gorngx wuov ziouc gorngv mangc buatc hnangv gorngv wuov miev gu'nguaaic nyei wuov ziouc maaih gipv mbuonx naaiv mbe. Maaih deix dorngx orqc, maaih deix dorngx gipv mbuonx. Yie mbuo naaiv ndau haic mv gaengh maaih oc. Maaih deix dorngx hnangv baav bung deix nyei ninh haic aqv orqc. Haic maaih, maaih deix sorng, maaih deix namx haic aqv. Taux 10 hlaax nor ziouc se liepc dong oc. Liepc dong nor, ziouc se gorngv taux norm hnoi nor ziouc dong gen taux daaih aqv orqc. Ninh hiepc liepc dong, dong gen taux daaih. Taux daaih jiex ndaamv hlaax nyeic nor ziouc se fiuv-sutv, fiuv-sutv orqc, fiuv-sutv. Yie mbuo gorngv hnangv gorngv ziouc se juangv aqv maah. Juangv daaih aqv. Naaiv nor sutv nor mbuo gorngv waac ziouc gorngv mbuonx orqc. Ziouc gorngv mbuonx aengx zuqc nyei fiuv maah, zuqc nyei fiuv-sutv. Hnangv naaiv, taux 11 hlaax nor ziouc daic sutv, daic sutv nor ziouc juangv camv aqv. Juangv camv aqv oc. Ninh maaih naaiv zipv ninh heuc daic sutv. Daic sutv jiex liuz ndaamv hlaax nyeic nor ziouc dongh zeix orqc. Dongh zeix nor gorngv wuov zien-zien se wuov taux wuov hnoi nor, lungh muonz orqc, lungh muonz ndaauv jiex ndaangc orqc. Lungh hnoi nangv, lungh hnoi da'yietv nangv ziouc wuov hnoi orqc, lungh hnoi nangv, lungh muonz ndaauv. Taux 12 hlaax nor, ziouc se fiuv horn orqc. Ziouc gorngv juangv aqv. Naaiv nor horn se juangv nyei waac eix oc. Fiuv horn zipv, ninh taux fiuv horn zipv juangv deix aqv. Aengx jiex bieqc ndaamv hlaax nyeic nor ziouc daic horn, aengx juangv haic aqv. Taux zanc orqc, taux 12 hlaax, aengx camv gu taux dueiv wuov zanc mingh gengh juangv haic aqv. Zanc naaiv yie mbuo naaiv bung nyei 12 norm zipv, 24 norm zipv zanc hnangv naaiv daaih oc. Hnangv nor mbuo daaih muangx gaax orqc, mv dauh dorc mbuo baaux laengh nzung longc naaiv 24 norm zipv daaih baaux nyei nzung orqc, zoux daaih nyei nzung ndongc haaix kuv muangx nor mbuo yietc zungv daaih tengx nyei muangx oc. Mangc gaax naaiv yie haaix norm fiev duqv maiv zuqc nyei, tov mienh muoz-doic mbuo daaih laengz zingh camv. Hnangv nor mbuo daaih muangx nzung. Ziqc nyunc liepc zunh hei suiv dingc baeqc baamh zoux zaangc zingh nqoi kuaax. Duqv ginv minc zinh, jiem kuaax dorngx feix duqv buangh nyei nyutc gaengh zaeqv cun bun ziex, yangh biuv zuiz cun zoux zaangc youh. Lorngh buv maaih sorngh gaanv cun, mouz fai fiuv daanh sien, nduqc zeiz youh. Faam nyutc cing mingh, guaih houv ziex, yangh biuv zuiz cun zoux zaangc singx. Yangh 11 nyutc daaih suv naaiv dongh beiv dingh. Aengx horn feix coux yaac youh haengh. Fu'jueiv mienh jaax kuv guienh nyei, binc fiuv baengh horn naaiv douc saeng. 12 nyutc fiuv horn daaih horn dingh, sen baac kuaav fatv mienh zoux hongx. Feix coux sen daaih oc, mouz kuaav liuz, muonc jiemv haic ziouc zimv kuaav yuonh. 12 nyutc ninh juangc mouz kuaav liuz, yangh muic gitv daaih orm nqoi kuaav. Yangh muic nqoi kuaav mouz mienh hiuv yienh beic. Nqoi kuaav mauv zeiz siou. Faam wuonh hiuv lorz meih diuh, fouv diev baeqv youh lorqc, yaac dunx dangh. Fiuv dien saan lorz tin yiem, ceix jiex duqv baeqv yangh qangx